Mõnes ettevõttes on nii, et kõige suurem osakond on IT-osakond. Vahepeal on aga aeg edasi läinud ja nüüd on äri ettevõtetel võimalik tellida IT-lahendused teenusena sisse. Digitarga studios on Telia Eesti IT-teenuste tootejuht Taavi Talve seda teemat natukene pikemalt meile lahti rääkima. Taavi, ma tean, et paljudes Eesti ettevõtetes on olemas veel sellised põnevad seadmed nagu näiteks faksi automaadid ja tehakse ütleme asju manaviisi puhtalt selle pärast, et need tehnoloogilised lahendused veel toimivad. Kuidas sina annaksid sellise tervise hinnangu Eesti ettevõtete IT taristule? Tegelikult on see pilt suhteliselt kirju ja meil on erinevaid ettevõtteid ja riigiasutused teevad asju ühtemoodi ja eraettevõtted teevad asju teistmoodi. Ja tõsid on, et meil on ka ettevõtted, kes veel siiamaani saadavad faksi, kuigi paljud noored inimesed täna ei teagi, mis moodi see aparaat enam välja näeb. Kui üldiselt on Eestis IT-ga hästi ja kui me läheme mujale maailma, siis me näeme, kui palju meil tegelikult on asjad paremini, siis tegelikult on meil väga hästi just riigitasandil ja enamus äriettevõtteid nii-öelda erasektoris tegelikult ei naudi üldse nii head IT-d. Et ma ütleks, et see on siukane koolipoisi kolm. No kui me vaatame neid IT-lahendusi, mis on meie kui eraklientide taskutes, siis tõesti me oleme ju maailmas esirinnas, me oskame, me teame, milliseid teenuseid nõuda ja kasutada. Kui suured käärid on tegelikult nende kahe maailma vahel äriklientide ja tavatarbijate vahel? Seal ikka on käärid, aga need käärid on tihti lugu just seotud kuludega. Sellepärast, et äriettevõtted on oluliselt pragmaatilisemad. Nad vaatavad seda raha, mida nad iga kuu peavad millegi eest maksma ja seda väärtust, mis nad sellest tagasi saavad. Ja nad tihti lugu teevad otsuseid põhinedes just nendel nii-öelda kulunumbritel. Eraisikutel või nii-öelda erakasutajatel on tihti lugu see, et need lahendused on oluliselt odavamad, standardiseeritumad ja lihtsamini kättesaadavad, kuna nende nõudmised on ka nii-öelda väiksemad. Ja tegelikult sellesse need käärid nii-öelda seisnevadki, et kuna nõudmised on väiksemad, siis on sul oluliselt lihtsam valida erinevate lahenduste seast. Äriettevõttena pead sa mõtlema andmekaitsele, ettevõtte turvalisusele, kuludele, riskidele ja kogu sellele maailmale ja see teeb seda asja oluliselt kallimaks, mis on ka tegelikult takistanud paljused ettevõtteid tegelikult liikumast tehnoloogiliselt edasi. No ma küll utreerin võib-olla veidi, aga võtame selle sama faksi näite, et kui mul on ikkagi ettevõttes faksi automaadid aparaadid olemas ja nad reaalselt töötavad veel, et noh, mis ma teha saan siis? Noh, täna on juba tehnoloogilised vahendid selleks olemas, et faksi saab ilma faksi aparaadid. Et ei ole vaja enam seda füüsilist seadet, mis saadab, võtab vastu fakse ja Eesti ettevõtetes, üks keskmises Eesti ettevõttes tõenäoliselt saadaks aastas paar, kaks kuni kolm faksi mõnes, mitte üldse, sest nende suhtlus teiste ettevõtete, kes faksi kasutavad, on lihtsalt olematu. No, üks oluline mõjutegur sellele, millised tehnoloogilised lahendused peavad ettevõttes olema, on tegelikult ju suhtlus välismaailmaga ka. Et kui me oleme eksportturgudel, kui me suhtleme klientidega teistes kultuuriruumides, kuidas see mõjutab meie infotehnoloogilist lahendud või ütleme nõudmisi nendele lahendustele, mida me ettevõttes kasutame? Noh, esimene on see aspekt, et ettevõtted, kes täna tegelevad ainult Eestis ja tegutsevad ainult nii-öelda, müüvad priidule ja pillele piima ja liha ja kala, siis nende puhul see võib-olla ei ole nii oluline, mis toimub ülejäänud maailmas. Me saame need asjad tehtud ilma sellet, et peaksime väga tugevalt panustama tehnoloogiasse, mis ei ole seotud otse nii-öelda tootmisega. Aga kui me räägime nendest ettevõtetest, kes tahaksid eksportida välja poole, kes tahavad ajada suuremat äri kui ainult Eesti riigis, siis nende jaoks peab see tehnoloogia käima kaasas sellega, milline see ärikeskkond on. Tänane nii-öelda geopoliitiline seisukord on selline, et väga paljud ettevõtted täna enam ei saa oma põhiturule Venemaale asju eksportida tulenevalt erinevatest piirangutest. Nad peavad ringi mängima kogu oma igapäeva toimetamise kuni müügini välja. Ja kui sinu IT ei toeta seda, et sa pead asjad ruttu ringi mängima, kas sa pead teatud mahtusid vähendama või teatud mahtusid suurendama või muutma üldse nii-öelda oma tootmis nii-öelda valmidusi, siis see on see, mis hakkab sind mõjutama, sinu igapäeva äri mõjutama.
Ja see tähendab, et see on see koht, kus tegelikult ettevõtte jätkusuutlikkus on küsimus. Kas sa suudad oma IT, mis täna on praktiliselt iga ettevõtte osa, panna käima selliselt, et ta toetab sind igas olukorras? Ma just tahtsingi küsida, et tead sa mõnda sellist ettevõtet ka Eestis, kes IT-küsimustega üldse ei peaks rinda pistma ja see on nagu nii-öelda võõras teema, no ilmselt on vastus ei, eks? Noh, jah, et me võime ju utreerida, et tegelikult vanaonu, kes müüb küttepuid ja tal tulevad kliendid kõik hoovi peale ja tema lihtsalt saeb ja lõhub ja kõik saab ära müünud, aga tegelikult ei ole täna Eestis ühtegi ettevõtet, kelle jaoks IT ei oleks oluline. Väga paljud võib-olla ei teadusta seda, aga ma ütlen, et 100% ettevõtted täna on IT-s sõltuvad. No sa juba selgitasid põgusalt seda, et ettevõtete nii-öelda otsustuse tsükkel on tugineb väga konkreetsetele majandusnäitajatele, kas see faksiautomaat siis ennast nii-öelda ära tasub või mitte. Toomini näite, kuidas see infotehnoloogiline taristu on Eestis tekkinud? Kuidas me oleme jõudnud sellesse punkti, kus me täna oleme? Ja kuidas siis suur rüppe edasi teha? Noh, meil on täna tegelikult selline maailmas unikaalne minapilt või imago, kus me oleme kõik õudselt IT. Ja meie nii-öelda õnneks oli see, et meie IT sai alguse kuskil 90-ndatel peale nii-öelda taasiseseisvumist, kui meil ei olnud mitte midagi. Ja me hakkasime nullist tegema. Ja ütleme, selle esimese 10 aasta jooksul me jõudsime teistele riikidele järgi ja läksime ette. Ja sealt on see nii-öelda pilt pärit. Aga täna, kui meil on nii-öelda taasiseseisvumist juba paarkümend aastat möödas, meil on väga palju juba ettevõtteid, kelle tegevus on olnud pikem kui 10 või 15 aastat. Mis tähendab, et ühel hetkel väga hästi kokku pandud IT-lahendused, väga hästi läbimõeldud põhimõtted on tänaseks vananenud. Kuidas Telia saab siin appi tõtata? Kuna IT on imeoluline täna praktiliselt kõikidele ettevõtetele ja tänane ärikeskkond on oluliselt muutunud sellega võrreldes, mis oli 10 või 15 aastat tagasi. Startup on täna selline popsõna, ta hakkab muutuma juba siukaseks, mitte enam nii-öelda hipster sõnaks, aga juba nii-öelda hirmutama. Et meie ärikeskkond on oluliselt dünaamilisem. See tähendab seda, et ettevõtte peab tihti lugu arvestama selliste aspektide ja asjaoludega, mida 10-15 aastat tagasi tulnud mõttessegi. Väike kolme mehe ettevõtte, kes hakkab looma temaga täpselt samasugust toodet, tuleb kõrvale. Vanasti oli see lihtne. Sa pidid ehitama tootmise, logistika, kogu selle kõik muu ja see oli väga kallis. Ja see kolme mehe ettevõtte tõenäoliselt ei olnud edukas. Täna startupi maailmas see on hoopis teistpidi ja sa pead väga selgelt jälgima, mida need väiksed ettevõtted kõrval teevad. Aga kuna sa oled akkumuleerinud tegelikult selle aastatega omale väga palju IT-tehnoloogilisi vahendid, sa oled ostnud seadmid, sa oled ostnud tarkvara, sa oled panustanud inimeste koolitamistesse, siis kui täna sinu nii-öelda tegevus peaks oluliselt muutuma, siis see sinu sama hea IT, mis sind on kümneid aastaid toetanud, hakkab sind takistama. Ja sa ei suuda enam nende uute ja värskete ideedega nii-öelda kaasas käia. Selleks, et seda teha, peaksid sa väga palju investeerima. On ka olukordi, kus sa peaksid tegelikult koguma tänase investeeringu kirjutama korstnasse, ütlema, et mul on vaja kõike uut sellepärast, et minu äri on nii palju muutunud. Ja see ongi see koht, kus tegelikult Telia IT-partnerina on kõige suurem väärtus. Me oleme valmis kogu sinu tänase investeeringu ülesost. Võtame kogu selle sinu IT, mis sul täna on, koos selle sinu faksiaparaadiga, siis me analüüsime seda, mis moodi sa täna toimetad, mida sa tahad täna saada, sest mitte ei ole oluline see, et sul oleks suurepärane server, vaid sellepärast, et sinu kliendid oleksid sinu teenuste toodate ja sinu teenindamisega rahul. Ja me analüüsime seda, kuidas oleks kõige parem seda sinu tulemust saavutada. Ja me anname selle IT sulle, mida sul täna vaja on. Ja kui sul homme IT muutub, siis sa tuled lihtsalt meie ja ütled, teate, kallis Telia, minu äri on muutunud. Mul on uus vajadus. Mul on uus vajadus. Anna mulle uus vajadus. Ja ettevõtetel kaob ära vajadus teha investeeringud põhivarasse, koolitada spetsialiste välja, sest need on need kulud, mis tulevad ettevõtte põhitegevuse kõrvalt.
See tähendab seda, et tootmisettevõte peab nii-öelda 50-50 keskenduma nii IT-le kui keskenduma tootmisele. Aga tema raha tuleb tegelikult tootmisest. IT on temaks ainult nii-öelda üks kulunumber. No, see on, kõlab väga õigelt, et miks ma selle vaksiaparaadiga peaks tegelema, kui mul seda enam vaja ei ole, eks ju. Kui sul on vaja seda kord aastas või kaks korda? Kord aastas. Aga kuidas see reaalsuses võiks välja näha? Kas ma peaksin andma nii-öelda kogu oma IT-halduse, kogu selle maailma juhtida Telia ekspertidele või on ka mingid kombinatsioonid mõistlikud? Kui mõni aasta tagasi nii-öelda suured IT-teenuse pakkujad, nagu näiteks Microsoft ütles, et viige kõik pilve. See on kõige parem, viige kõik pilve, sellepärast, et nii on hea, teil ei jää koju mitte midagi, teil on muga seda pilvest võtta. Siis täna on selge see, et tegelikult meie ettevõtted on väga unikaalsed. No, neil iga ühel on omal mingisugune väikene kiiks, mis ühes või teises nurgas tehakse ühte või teist moodi. Ja selle tõttu ei ole mõistlik võtta ja teha kõik ühte moodi. Et läheme kõik pilve või jääme kõik koju või läheme kõik Telia juurde. Või tegelikult on kõige olulisem osa on see sama analüüs, millest ma rääksin. Me peaksime aru saama seda, et mida ettevõtte tahab täna, homme ja ülehomme saavutada. Ja vastavalt sellele teatud asjad jätta koju, sest nii on kõige mõistlikum. Teatud asjad viia pilve, sest nii on kõige mõistlikum ja dünaamilisem. Ja teatud asjad tuua Telia teenusepakkuja juurde, sellepärast, et nad oleksid oma kontorist kaugemal, aga mitte väga kaugel teises riigis. Kui pikk see protsess on, et kui ma nüüd täna helistan, ütlen, et mul siin kola seisab nurgas ja ma ei tea täpselt, mis see teeb ja palju see maksab, et siis millal sellest kõnest või e-mailist alates on mul uus lahendus tööjõus ja olemas? See tegelikult sõltub väga palju sellest, kui suur on ettevõtte, kui keerukas ettevõtte on, sest kui me võtame niisuguse 10 töötajaga Eesti keskmise ettevõtte, siis tõenäoliselt tema IT keerukas on suhteliselt väike. Sõltuvad muidugi ettevõttest, aga keskmise ettevõtte suhteliselt väike. Seal on tavaliselt mõned arvutitöökohad, võib-olla väike server failide jagamiseks, e-kirjad, et sellega nii-öelda toimetamine või selle võtmine nii-öelda Telia vastutuse alla läheb suhteliselt kiiresti. Ma arvan, et tegelikult nii-öelda üle kuu ei tohiks minna, alates sellest, kui me hakkame nii-öelda diskuteerima sellel teemal, kuidas see võiks välja näha. Mida üldse vaja on? Just. Kui me räägime suurest ettevõttest, siis see võib olla tegelikult kuudepikkune projekt, lihtsalt sellepärast, et meil on vaja väga selgelt aru saada, mida see ettevõtte tahab saavutada. Sest kui me tuleme lihtsalt ütleme, et teate, visake kogu oma kola minema, tõstke prügesti kõrvale, me tuleme teile uue kolaga sisse ja hakkame nii-öelda kasutama, siis probleem on selles, et see võib olla väga hea IT-lahendus, aga see pruugi olla väga hea IT-lahendus sellele ettevõttele. Ja meil on vaja saada väga hea lahendus sellele IT-ettevõttele. Saan ma õigesti aru, et IT-teenusena sisseostmine sobib nii väikeettevõtetele kui väga suurtele ettevõtetele. Ja loomulikult, ja kui me vaatame täna ka maailmapraktikat, siis ka seal on väga suured korporatsioonid, kes tegelikult on endale ostnud teenusepakkuja kaudu selle IT-teenusena. Lihtsalt sellepärast, et paremini keskenduda oma igapäevasele toimetamisele. Et ei peaks kasutajad mõtlema selle peale, kuidas ma saan printida või mis saab minu arvuti andmetes siis, kui mulle tuleb lunavara viirus. Sa juba mainisid turvalisust ja see on väga oluline kõikidele ettevõtjatele. Paljud ilmselt siia mani arvavad, et kui see serveri ruumi võtti on ikka minu käes ja server minu territooriumil asub, et siis see on turvalisem. Kuidas tegelikult turvalisusega tänapäeval lood on? Turvalisus on täiesti siukene, kus öelda, mitmetahuline küsimus, nii nagu usalduski, et seda ei saa tekitada, lihtsalt sellega keegi ütleb, et see on turvaline või usalda mind, eks ole. Seal taga on väga palju tegevusi ja väga palju investeeringuid, et tagada seda turvalisust. Ja see tähendab seda, et tegelikult paljud väike ettevõtted loodavadki selle peale, et kui mul on see serveriruumi võtti oma taskus, siis see on minu jaoks kuidagi turvaline. Ja kui ma lähen selle serverile kuidagi teenusepakkuja juurde, siis ta läheb minu jaoks kuidagi kaugumale, see on kuidagi vähem turvaline. Tegelikult on ka Telia on teinud väga suuri investeeringud selleks, et see oleks turvaline. Teiseks, meie käes on väga palju klientide sensitiivseid andmeid. Neid on, me räägime nii kliendi nii-öelda isikuandmetest kui ka ettevõtte finantsandmetest ja sensitiivsetest dokumentid, mis on meie käes varju. Ja me oleme teinud väga palju tegevusi, me oleme koolitanud väga palju inimesi, me oleme nii-öelda taotlenud erinevad sertifikaate selleks, et näidata inimest, et me oleme tegelikult turvalised. Ja ma ütlen niimoodi, et väga paljud ettevõtted, kes täna arvavad, et nad on turvalised, on tegelikult elavad sellises võltsusaduses. Sellepärast, et mulli sees. Elavad mulli sees, sest see on nende lähedal.
aga tegelikult tulles sealt mullist väljapoole vaadates kaugemalt seda, kuidas need asjad on lahendanud, siis ei ole üldse haruldane situatsioon, kus keegi jalutab kontoriuksest sirge näoga sisse, arvab serveri kaenlasse ja jalutab minema. Need kogu sinu andmed, kogu sinu ettevõtte äri tegelikult jalutab selle uksest välja. Ja see, et see serveruumi võti oli sinu taskus, on tegelikult ainult nii-öelda sinu vastutus. Ja serverid ei ole tänapäeval sementeeritud maakülge. Ja, et kui aastat tagasi, ütleme, siuke serveriruum koosnes ikka kohe päris mitust kapide ja serveritest, siis täna on see areng nii palju kaugel, et selle ühe väikse või keskmise ettevõtte jaoks piisab täitsa ühes serverist, ta teeb kogu selle asja ära, aga minu küsimus, miks seda serverit üldse vaja on? Sest see server ise enesest ei tee mitte midagi muud, kui aitab teile ettevõttel kas siis majandustarkvara kasutada või faile jagada, aga tegelikult selle kulu, selle väärtuse vastu on minu jaoks juba muutuma ebamõistlikuks ja oluliselt nii-öelda otstarbekas on tulla teenuspakku ja öelda, et ma tahaksin hoida sinu eest turvaliselt faile, pakku mulle lahendust ja ütlen, et see on juba täna odavam kui selle ühe serveri hoidmine. Ütle, kas IT-teenused lähevad ajas lihtsamaks või pigem keerulisemaks? See on hea küsimus. See on tegelikult kaks vastust. Et kui me vaatame köögipoole, siis nad kindlasti lähevad keerulisemaks. Uued nõudmised, uued ohud, uued riskid, mis tuleb kõik ära maandada selle jaoks, et see asi töötaks ja toetaks ettevõtte tegevust. Teiselt poolt see keerukus on seotud sellega, et sinul kui kasutajal oleks kõik lihtsam. Sest kui sa võtad taskust välja telefoni, see on väga keerukas seadeldis. Apollo kuu missioonil oli oluliselt nõrgem arvuti kui sinul täna taskus. Aga see on sinu jaoks ime lihtne kasutada, see peab mõtlema, et kui ma võtan telefoni välja, siis ta on kuidagi minu jaoks keeruline. Ehk siis süsteemid muutuvad keerulisemaks, aga kasutajale see asi muutub lihtsamaks. Aitäh sulle. Nii et kui teie enda ettevõttes ka igapäevaselt nendele ülikeerulistele IT-küsimustele lahendusi otsida ei taha, võtke Teliaga ühendust, sest seal on spetsiaalselt selleks inimesed tööl, kes aitavad äriettevõtete IT-teenuseid hallata ja soovitada ka seda, et mis on kõige parem sellel ajahetkel. Just. Aitäh!